Tak i mówi mądrość Boża. Pan nie zrodzi jako początek swej mocy przed dziełami swymi. Od pradawna, od wieków została ustanowiona, od początku, przed pradziejami ziemi. Przed oceanem została zrodzona, przed źródłami pełnymi wód, zanim góry zostały założone, przed pachunkami została zrodzona, nim glebę i pola uczyni, przed pierwszymi skipami łowi. Gdy niebo umacnia, z nim była, gdy kreślił sklepienie nad bezmiarem wód, gdy w górze utwierdza powłoki, gdy źródła wielkiej otchłani umacnia, gdy morzu ustawia granice, by wody z brzegów nie wystąpiły, gdy ustalił fundamenty ziemi. I byłam przy nim mistrzynią, rozkoszą jego dzień po dniu, cały czas i grają z przedni, i grając na okręgu ziemi, radowałam się przy synach ludzkich. Więc teraz, synowie, słuchajcie mnie, błogosławieni ci, co dróg moich strzegą. Słuchajcie przestrogi i bądźcie mądrzy, a jej nie odrzucajcie. Błogosławiony jest człowiek, który mnie słucha, który co dzień u drzwi moich czeka, czuwając u progu mej bramy. Bo kto mnie znajdzie, znajdzie życie i osiągnie upodobanie Pana. Oto Słowo Boże. Cześć wielką chwałą naszego narodu. Cześć wielką chwałą naszego narodu. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały w mieście naszego Boga. Święta Jego góra wspaniałe wzniesienie. Który woła: Abba, Ojcze.
jesteś niewolnikiem, lecz synem. Jeżeli zaś synem, to i dziedzicem z woli Bożej. Oto słowo Boże.